Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymq-mr yawqghaq navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir aqkaq tsawrjeuq yawqghaq navluf-or, yawqjawr navluf dovlar luf-eu aqdui Aqkaqyaq-euq dawqkawq heudeuq Miqyaer-euq dawqkawq mae. Miqyaer aqdui Aqkaqyaq-anr gaq-eu mirnae, yawqnan navluf dawqkawq heudeuq bimanr gaqluf-eu ma. Narhaq luf-eu yawqghaq navluf guiqlanq yale taef-a. Nuisar of-eu jeq, bawle yale-eu jeq, nuisar of-eu jeq, yawqjir khoertav khawf byanlar taef-a. Miqyaer-euq dawqkawq heu-aq, yawshir maqngeur-a, yawdaef mae. Nawq-euq nuinoeq nuima dawqtawvluf-anr lavpar nyani Miqyaer janrnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae yawqnan navluf yawqpov navluf aryamq maqbi dzeur-ir ni yawmuiq muiq laer narhaq hawsher. Miqyaer heughaq daefluf-eu Miqyaer pyeuf-awr, nawq-anr gaq-awr, nawq-anr kakhof-eu Miqyaer mae. Aqjeq mirnae kakhof ta laer aernar, narhaq sher. Iqnan aqdui tsawrhaqzaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nya. Maqnar maqgawr-eu tiqnan maqbaw, maqshir-eu tiqnan maqbaw, maqshaq maqyanq-eu tiqnan maqbaw-a. Yawqnan navluf tiqnan tiqjeq nyiq nan nyiq jeq pyeuflar parlar, shaq-eu yanq-eu tiqnan tiqjeq lanqlar lanqlar-aer yashaq yadaq luf-eu mirnae, shaqshaq-aer yanqyanq-aer yashir-awr, shir-eu mirkhanq daqghof siqbur lanma-anr yagaq anr-ir-eu mae. Aerkhawf, noeqpov noeqpar lar-awr maqshir ni yawdaef daefluf-eu aryamq heu lafkhoer daefluf-eu Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur-anr ghoe-awr janlar nar, aqyawf nawq-euq nuinoeq nuima nuijan-anr uvlanr le-awr, naef-euq baoq, iqbax-euq baoq, shir-eu baoq, siqbur lanma-euq baoq-anr nae kakhof naeqlaf-eu mae. Maqghoe maqjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf naef-euq zaqkhav geuf-eu gar nae maqbuq-ir nya. Teumirnae shir-awr, saflar ghawrmawr daqghof siqbur lanma-anr ya uv-ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur-anr khageuf-awr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq shir khawf maqya noeqshaq-ar, ya ghofdaef lar-eu arnan tiqnan jav mae. Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav zafkale ngae nan, aqyawf-anr jan-awr nae shir-euq tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bi ghofdaef lar jir-awr, daef-eu ghawrmawr yawshuif bifnaeq-awr, maqshir maqnar ni mqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir laer aer-eu-aq, maqaer jircoer maqgui jircoer ni yadaef yajawr-eu arkhof mae. Mq khoertav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqghoe maqjan ni zir jir-euq tsawrhaq-euq saflar-aq, saf caevler ngae nae daqghof siqbur lanma-anr ya anr-ir-eu mae. Teumirnae, aqyawf-anr ghoe-awr aqyawf-anr jan nar, teugar maqbi ir ni bi dzeur-ir-eu gharduq, Yeqsur kakhof naeqlaf-eu mae. Yeqsur-anr jan-awq. Nawq-anr kakhof-eu lawjmr-aq, Yeqsur mae. Saflar zir yawshuif yadaef-eu mirkhanq-anr nuisar of jawrshar ya-eu meuq yawshuif-anr nawq-anr sheuqkeuv naeqlaf-eu ghaq Yeqsur tiq ghaq taef mae de. Nawr naef-anr ghoe nae-aq, naef-aq, daqghof siqbur lanma-anr sheuq-anr-eu yawsanr mae. Naef-aq, aqyawfmaf taef-aer maqshaq-ir maqpuf-ir mawf-eu mirnae, tsawrhaqzaq deuq khawf bipuf cawle-eu bishaq cawle-eu yawqnan navluf murluf shuirluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr nawq-euq zaq nawr ir gar caw tae le ngae, maershuir shuir haw maqlaq? Shuir haw taef-a. Aerlawq-iq, aqjeq nae shuir haw te. Pawqcoer nga bae arsiq arluv deuq bifnaeq nar, baler-awr laqkhaq caertavni jawr yaf taef-a. Naef teugar dur mae de. Nawr Miqyaer-anr maqbi siqnya larni, Miqyaer-anr maqbi ghoeni, nawr maerjuir kharjuir ler-eu jeq nae nawq-anr sheuqghae murghae-eu mae. Teu yawkaq-anr nawr yir jir nar, nawr-aq, yirtsov-aer daqoq siqbuir lanma-anr naef deuq naeq-aer yapuf caw-ir yashaq caw-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu jeq nae aqdui tsawrhaqzaq-anr kakhof-awr, siqbuir lanma-anr bidzeur-ir nya-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr khageuf-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr jan-awq. Nawq-anr saflar ghaqnaq naqduq meuq yawshuif-anr sheuqghae naeqlaf taef-a. Nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr narhaq sher. Or coer-awr nae taef-aer cawqcawq ghoer nya-eu garkawv mae. Teumirnae, aqdui aqjox-aer ya or ta, aqjox-aer ghae-awr nae ya or coer la laer, yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer dzawgeuf haw ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq taef-aer tiqgar paw ir ngae, tiq ghaq taef nar, cankawr nya jaeq, canseu nya jaeq taef-a. Aerkhawf, cancawq baw-awr can nar, myafjaeq-eu uqtaf muiqdzaeq mae. Aqnyoq bijawr-eu laer tsov-euq kuv aqnyoq maqjawr nar, yawjawf maqjawf-a. Aerkhawf, aqdui aqnyoq-euq ghaq-anr yaghoe mae. Aqnyoq-euq ghaq baqdanae caer javle-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, daema mr-eu aqnyoq maqjawr nar, caer jir yawf ngaef mae. Aqnyoq-euq ghaq baqdanae caer javle-eu mae. Sarjax jawr-eu tsawrkaq jaqmyawf maqmyawf-a. Sarjax maqjawr-eu tsawrkaq-aq, saf ghawr gar nae jaqmyawf maershuir anr-eu mae. Khanqsaer jaev-eu tsawrhaq tsawrganr maqanr lar-a. Noeqshiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq tsawrganr anrlar-eu yawawq mae laer panmaeq naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daq coer or coer-eu jeq jav-awr cawqcawq ghoer-eu garkawv heu-anr taf-eu aqdui siqnya paq-aer, aqdui-anr maeqnaeq laf-eu ngaq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, or coer-eu jeq-anr noeqpoeq-awr or nya dzaeqlarni laejae-awq. Nyiq jeq tiqjeq, aryamq ymq-awr nae taef-aer cawq yawmuiq-aer cawq ghoer nya mae laer taqngaer. Smr jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq yawqhar yawqha aqjox-aer sharnoeq la laer taqngaer. Oeq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq garkawv jav-awr garkawv lavdov-eu mae laer taqngaer. Ngaq jeq tiqjeq, cawqcawq taf-eu lafkhoer tiqjeq na, byaer paq-aer ghae-eu jeq khawf yabyaer, tiqpov tiqnav maqmr mawf-eu jeq khawf yamr mae. Tiqpov tiqnav bif-eu khawf jav, tiqpov tiqnav yalar-eu yur-eu aryamq khawf jav mae laer taqngaer. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq garkawv heu ngaq jeq tiqjeq, tiqjeq sar-ir tiqjeq-anr taf-eu Jarlif ardeuv deuq-anr narhaq sher. Daq coer or coer-eu jeq jav-awr cawqcawq ghoer-eu garkawv tiqjeq-aq, or coer-eu jeq-anr noeqpoeq-awr or nya dzaeqlarni laejae-awq. Yaciv yayaq yalarni ya'uv-anr diqpuq nae diqpaef nae-aq maqgeuf nya-a. Or-eu lafkhoer dawq-awr yaciv yama nae yabi ceufpuq-eu mae. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghoer-eu gaq-euq lafkhoer, tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 2, aqmyanluf yawqha-euq ghawrmawr-anr taqnyir-awr, nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghoer-eu gaq-euq lafkhoer, tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tsaqler joeler-eu jeq nae nawmaf-anr ganrjanq taq-awr, Yawsanr Miqyaer baqdanae aqmyanluf nuima tiqsiq taef-aer taqnya larni laejae duidui-awq. Tiqjeq-iq maqmr maqshar nanr-eu tsawrhaq-anr yawmuiq-aer maeqnaeq tsovnaeq-awq. Nuima baq-eu tsawrhaq-anr ghaq bif-awq. Ghaq byaev byaev-eu tsawrhaq-anr cawba naeq-awq. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr or-eu nuima anr-awq. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 14-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, cawqcawq ghoer nya-eu jeq-aq, aryamq ya ymq mae. Aryamq ymq-awr nae taef-aer cawq ghoer nya mae. Ngaeq-aer yif-eu nymr tsov nar, ngaeq-aer aryamq myanler, ngaeq-aer aryamq gale-eu mae. Cawq ghawqmyani cawq ghoer cawq myaq le laer ngeur-eu nar, ngaeq-aer aryamq ya ymq-awr, ngaeq-aer aryamq gale-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 24, 27, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq nae maeq-eu dawq-anr yagaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, khaqlo khoertav nymr tsov-eu noeqdanr doe-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae. Uqyaer yaerle-awr irjeuq jeuqle-eu uqtaf, jaqlaer laerma ciqtanq ciqtuv lar ngae, khaqlo khoertav tsovtaq-euq mirnae, nymr khoer nymr maqcoq ir-a. Ngaq nae maeq-eu dawq-anr yagaq-eu khawf, maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, kharshuif khoertav nymr tsov-eu aqdzawq argan-anr dur-eu mae. Uqyaer yaerler-awr irjeuq jeuqle ngae, jaqlaer laerma ciqtanq ciqtuv lar ngae, nymr khoer nymr coqdzae ir-eu mae. Coqdzae ir-awr, coqpyav coqsav jir-eu mae. Coqdzae ir-eu khoer-aq, coqdzae ir-eu taef-aer maqghaq-aer coqpyav coqsav jir-eu mae laer Yeqsur maeqnaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq yawqha yawqha sharnoeq-eu jeq, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, yawqha yawqha dawqpaeq taq-awr sharnoeq-eu mae. Ngaq-euq garkawv-aq, huiqdzaeq-awr muiqdzaeq ma. Ngaq-euq gardzaq-aq, aqcawq-anr maqdur. Ngaq-euq shardawq-anr narhaq paq-aer ghae dzaeq mae. Ngaq-euq yawlaeq-aq, nyir dzaeq-awr ngaq nae ghaqler-euq jeq-aq, huiqdzaeq ma laer sharnoeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, aqmyanluf garkawv jav-awr, garkawv lavdov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer yawmuiq jeq khawf anr, yawdoer jeq khawf anr-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 26, 27, Miqyaer aer-eu, aqduimaf-euq arghaer-anr dur-eu tsawrhaqzaq deuq-anr baekar-eu aqyawfmaf, aqdui-anr dur-awr, ngaqshaq ngaqder deuq-euq khoertav khawr-eu, bawrtsanq jeqzaq deuq, cuqdzaq nya-eu jeqzaq, yawyan deuq, yawhuiq yawnyir dawqtawvluf-eu khoertav baoq jav taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Khoernar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, Miqyaer aqyawf-euq arghaer shaevdzeuf-anr durdur ni bae-euq mae. Yaqmiqzaq khawf, khaqdzerzaq khawf, Miqyaer nae bae-euq mae. Bae ghaq-awr Miqyaer guiqlanq heulof-aer bif-eu mae. Jeuqle ovle-awq. Zaqdeuq uqdeuq myaqlar baelar-awr, mirtsaq tanqkhawr doeni jawrbyan ghae-awr uvlanr luf-ur laer, Miqyaer dawq ngaeqghae naeq-eu mirnae, iqnan khawf ngae tiqjawr, mirtsaq tanqkhawr heu kharjav-eu doeni tsawrhaqzaq jawrbyan jir-awr, maqaer jircoer ni iqmalavshav kharshuif lof-aer maqgui jircoer ni myaqlar taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aer-eu, nawmaf bidzaq bidawr-eu gharduq, jaqlaq ghovcaer arsiq arluv khawr-eu sanqlanq ghawqdar deuq ngar nawmaf-anr biftaq ghaq-eu ma. Bawrtsanq jeqzaq deuq gharduq, khoyaq ngayaq khoyaq ngajir, yawhuiq yawnyir dawqtawvluf bidzaq-eu gharduq, yarmof deuq khawr-eu arpaf tsofmyaq-eu bawvduv arbawr deuq ngar biftaq-euq ma laer Miqyaer aer-eu mae. Miqyaer aqyawf nae kharaer-eu lof-aer, mirtsaq heu khoertav yawqjeq navluf pyeuflar-awr javlar-euq mae. Lormav yawhuiq 4 yawnyir 10, 18 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yawtsaq yawdawr pov-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Noeqshiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer-anr sharpov-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Dawqtawvluf Miqyaer-anr byaer-awr garbanq ir jir-euq mae. Yawmuiq jeq-anr mr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Khaqmae lmqbymr duqkhanq pyeuf-awr, maeqlar jaqmyawf maershuir khmr-awr, maeqluf arlawr dof-anr dur-eu mae. Yaqkhaer yaq-awr dawqdoer ngaeq-eu khaqmae tiqbyan nymr taq-euq mae. Aqcawq-euq siqlav yoer-eu kuirtof ciq-eu kawr duidui-eu mae. Aqyawfmaf ir-eu garma kanrli ni yawcawv jeq byavdzae yaf-eu mae. Bitsaq bijoer ler-eu garma aqgar jav-eu maqsiq nya-a. Aqyawfmaf-euq myavnuiv lafkhoer Miqyaer-anr guv-eu maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mawr Miqyaer kakhof-eu jeq-anr garmanr kaq ir-euq mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae yawf ngaef-aer bif le-awr, tsawrhaqzaq-anr bibuq bi law ir-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali baqdanae, tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer-anr tsaqler canler ni jan-eu mae. Aqyawf shirdan naeq-eu baqdanae, tsawrhaqzaq deuq aqyawf-anr jan-eu lafkhoer Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq yani, Miqyaer nae Yeqsur-anr tsawrhaqzaq deuq-euq gharduq bif lef-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq bimawr ni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Jeular ngae, aqyawf nuima ghawqmanrni taq-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr hawdzeur naeq-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr nar, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq bimawr le-eu gharduq aqyawf mrluf-eu mirnae, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr aqyawf maqpar hawdzeur mae. Khoerlof-aer mr-eu lafkhoer, Miqyaer-aq, aqyawf tsaq-eu dawr-eu ghaq pyeuf-eu garkawv hawr-eu, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer-anr tsaqler canler-eu tsawrhaq pyeuflar-eu garkawv bisiq bimawr laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, arsaq saq-eu jeq, cawqcawq taf-eu lafkhoer, tiqjeq na byaer paq-aer ghae-eu jeq khawf yabyaer-awr, maqmr mawf-eu jeq khawf tiqpov na parya mr bif-eu jav-eu lof-aer khawf yabif mae. Aerkhawf, yawqjawr yawqnavluf yabif-eu laer taef khawf maqngeur-a. Bif-eu jav nar, yalar-eu khawf jav taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq ghoer nyani mrmawf-eu jeq maqmr ni yabyaer-eu jeq jav-awr, maqmr mawf-eu jeq-anr yamr ni khawf jav mae. Ya-eu jeq jav-eu lof-aer yabif-eu jeq khawf jav mae. Aqdui aqcawq-anr cawqcawq ghoer nyani heu taqngae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 4, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuima ghawqmanrni taq-awr aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Myav maqnav maqjanr ghae, huiqmawf manrmawf-eu nuima maqanr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, huiqmawf manrmawf-eu nuima maqanr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqghae maqaer, yawqha nuikhanr khawf maqpov maqmr, nuima paerlar-eu khawf maqkawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer, yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawqjeq navluf-anr daqcoer ovcoer-eu mae. Dawqtawvluf-anr jancoer, dawqtawvluf-anr noeqtmq coer-awr, dawqtawvluf-anr ovcoer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqpiq maqbyov-ir-a. Mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr cawqcawq ghoer nyani heudeuq taqngae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Daqcoer ovcoer-eu jeq jav-awr nae taef-aer cawqcawq ghoer nya-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq-anr cawqcawq ghoer if-eu gharduq mirtsaq-euq khoertav daefle-awr, aqyawf arnavni khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-eu nga. 40 nan 40 mir khawq maeq khawf janqhaw-awr, naef Saqdaq nae murjur jur gar khawf daq haw-awr, tsawrhaqzaq nae ja bu ja doer-euq khaeq-eu khav-eu diq-eu byagha-anr ganqnae cawv-euq darkawq lafyaq khoertav tafdav ngae, aqkuir aqlaf-anr smr saeq nae taftaeq-awr, katur-awr safcaevler-euq garkeuvni, aqdui tsawrhaqzaq-euq gharduq daq-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr gaq-awr cawqcawq ghoer-awr, Miqyaer jawr paw ghoflar nyani, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr damq-awr lawrdan saerdan naeqlaf-euq mae. Teumirnae, aqdui tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-euq lafkhoer cawqcawq ghoer if-awr, nawq-euq cawq Yeqsur jawr paw sheuqkhof laf-awq. Yeqsur aqdui-anr gaq-awr Miqyaer jawr paw sheuqkhof laf-eu lof-aer, aqdui khawf, aqdui cawqdeuq, aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq, Yeqsur jawr paw sheuqkhof laf-awq. Yeqsur nawq-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq cawq-anr gaq-awq. pawdzer geufmawf nya. Aqda Miqyaer mr khoertav jawrler mawrnya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma Aqkaq Miqyaer-anr gaq ma. Uqshawq gar mr jir le nya uvlar mae. Zaqghawq mya uir-awr hawdzer tiqjawr jawr mae. Aqkaqzaq deuq Miqyaer tiqbyan gaq mae. Miqtsaq-anr khawf Miqyaer kakhof mae. Aqda Miqyaer Aqkaqzaq noeqpov larni cawba naeq sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mr khoertav jawrler mawrnya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma Aqkaq Miqyaer-anr gaq ma. Aqda Miqyaer Aqkaqzaq noeqpov larni cawba naeq sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mr khoertav jawrler mawrnya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma Aqkaq Miqyaer-anr gaq ma. Ngaqma Aqkaq Miqyaer-anr gaq ma. Aqda Miqyaer gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sheuqnaeq ler sher.